Tes untuk klakson double disc merek Hella tipe klasik. Dalam satu kemasan isi 2 piece, tapi kami menjual juga eceran. Dengan syarat konsumen tidak akan mendapatkan kotak ini. Supaya adil, maka kami akan beri dus coklat bila beli eceran, dan tidak bisa memilih frekuensi dari dua tersebut, maka kami beri acak. Bila Anda tidak berkenan, silakan beli tipe yang double saja. Kami akan berikan sesuai yang ada di isi 2. Namun dengan adanya video ini, kami supaya konsumen tahu bahwa suara masing-masing ecerannya tetap oke semua. Dites. Untuk yang saya coba awal adalah yang ini kabel tidak saya pasang. Oke. Tes kedua untuk sebelah frekuensi satunya. Oke, sekarang kita akan coba tes double. Aduh, lepas. Oke, sekian itu dulu untuk tes Hella Classic. Terima kasih.